60 tahun. Kalau inya mematok 60 tahun kehilang sakitnya. Ular itu panjangnya perjalanan 1 bulan. Kalau kita berjalan dari kepalanya bulan Rajab, bulan Sya'ban hanya sampai. Kira-kira ular itu panjangnya kepalanya di hadapan rumah ini, buntutnya di higa rumah Ayu Tinting. Jauhnya. Kita ular sambur 2 meter aja masuk ke kamar anak, lacong sana lacong sini, membangunkan anak. Tapi kenapa anak kada bangun subuh, kada dibangunkan? Padahal ular yang menghadang perjalanan sebulan. Kalau di dunia kan cuma 3 meter ular samburnya, dan itu pun kada mesti menyambur. Maka itu kita berusaha sembahyang jangan ditinggalkan. Tapi kalau kita memelihara sembahyang, 5 kemuliaan yang Allah beri. 1 saya ambil, yarfa'u anhu diqal aisi. Allah hilangkan rasa sempit dalam kehidupan. Hidupnya merasa damai, merasa tenang, merasa tentram, tidak susah hati, tidak gelisah. Apa yang ada dianggap nyaman. Hari hujan, alhamdulillah, banyu kada menukar. Hari panas, alhamdulillah, jamuran kering. Ada berduit, alhamdulillah. Kada berduit, nasiblah. Mau diapakan? Sudah kada berduit, bini bermamai, laki merangut, anak merajuk, mintuha 4 campur, naik tensi, keluar duit menukar peramik. Ternyata orang mengeluh ketika dapat ujian hidup bukan bertambah nyaman, tapi bertambah sulit. Maka itu jangan mengeluh kita hidup. Amalannya sembahyang 5 waktu jangan ditinggalkan. Kalau kita mengeluh tambah parah. Ada kisah orang bercabut gigi 10 orang keimbai. Lalu beantri seikong berdahulu. Lalu nang berdahulu ni tadi kada tahan menahan sakit, takut ciak siden. Dokter berenai aja. Akhirnya disiapkan dokter obat, tulis senang nota, sekali bayar 2 juta. Oh jangan bercabut, kenapa maka 2 juta? Maka ulun mencabut sebilahannya, semalam sebilah 200 juga, kenapa 2 juta? Jadi dokter tahu lah ikam maka 2 juta, karena ikam ni baku ciak. Makanya 2 juta. Apa sebab? Karena ikan baku ciak, pasien kunang 9 bulikan, ada jadi bercabut gigi. Coba saikong sebilah aja bercabut 9 bilah. Kalau 9 bilah kan kali 2 berapa? 1,8 juta, ambatmu 200, pas saya 2 juta. Makanya kita ni jangan pakai mengeluh. Mengeluh itu tambah masalah. Hidup ni santai saja. Apa nang kita kehendaki kada dapat, jangan sedih hati. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup di dunia ini 2 aja. Pertama, jangan sedih hati. Nang kedua, sibukkan diri dengan ibadah. Selesai. Apa nang kita kehendaki kada dapat, berarti itu bukan ambat kita. Itu ambat orang juga. Rezeki, nasib, jodoh kada pernah tertukar dengan orang. Kenapa? Karena kata Imam Syafi'i, rezeki, nasib, jodoh bagaikan bayangan. Kemana kita pergi? Bayangan umpat. Anak dia jejak kurang ke bayangan tetap kada tertinggal. Kenapa? Karena itu bayangan kita. Tapi kalau bayangan orang, lelah kita hidup menyasahi bayangan orang. Kalau itu kada rezeki kita, tetap kada. Kita ni sehebat apapun kada ada yang dapat menembus pagar takdir Allah. Ada orang bahari bisa meramal. Sepalih bujur banyak luput. Orang ini meramal, ternyata telapak tangan anak ini ada ciri-ciri mati disambar buaya. Lah abah mamanya kan takutan lah kalau kubujur ramalan nih. Maka pindahan ke pegunungan, dijual habis rumah nang di tepi sungai. Sekalinya anak ini ganal bisa begawi. Umpat mencangkol, tercangkol betis, luka, infeksi, benanah, buruk, mati. Setelah diselidiki apa sebabnya, ternyata cangkolnya cap buaya. Nah lah. Lapas buaya laut, buaya darat nyambar. Makanya bila menukah cangkol, jangan cap buaya, cap hayam aja. Jadi mau nyama matuk kada memati. Ada kisah lagi, ulun dapat di YouTube nih. Ada kisah orang ini bakawan baik, awan malaikat Israel. Ngarannya Adul. Ulun minta maaf lah mun sama ngaran. Adul nih pokoknya patuh banget dengan malaikat Israel, bekawan. Kemana-mana bisa mun baca teleponan tahulah ada mungkin, tapi kan patuh banget. Nah rupanya suatu saat malaikat Israel ini membaca takdir
Rupanya takdir nang berikutnya isok nang bakal dicabut nyawa adul. Waduh, ya malaikat Israel ini kada nyaman adul nih mun kada bepadah bedahulu. Akhirnya tulakai malaikat menamui adul, dul minta maaf ikam isok kena giliran mati, mai jadul aku masih anom. Ada kawa dulu aja takdir kayak itu sudah. Awal aja adul dihurupi awan yang lain. Coba menjadul aku melihat catatannya soal itu adul paling atas. Itu ke bawah 4-5 tahun 10 tahun hanya ada ngaran ihak. Ihak ini bertanggungan adul. Jangan adul kawala buhupon ihak ini nah. Ihak ini tuh ada 2 kali mati bini ada sadangannya mati. Oh jenang malaikat kada kawa dulai. Itu sudah takdir. Bah jadul masa kita kawan kada bisa membantu. Apa gunanya bakawan kalau kada bisa membantu kawan? Oh jenang malaikat Israel kawan-kawan juga, tapi kan takdir kada kau diuga-uga. Majadul kan ini rahasia kita berdua, kan ihak kada tahu juga. Kada bisa aja malaikat bila datang ajalnya tetap. Tapi kada itu pang pembicaraan ini kisah aja. Sekalinya, oh kayak itu kah jadul. Mohon kayak itu jadul pian jangan lakas bulik hari ini. Kita menjarang banyu holo, kita ngopi aja holo. Karena kisah malaikat bisa ngopi. Amun aslinya kada bisa ngopi malaikat nginto kayak kamu bisa ngopi makannya kada bisa ulah kan adul kopi sangakan goreng pisang lalu malaikat tadi memakannya kayak goreng pisang wan kopi tadi dalam kisah. Amun aslinya kada rupanya kebanyakan kalau makan kekanyangan taguringan begitu taguringan adul punya kesempatan baik untuk merubah takdir. Ambil adul buku catatan tadi hapus adul ngaran paling atas pindahnya kanang paling bawah ihak nang di bawah naikkannya ke atas. Nah jadul selamat ihak esok mati. Rupanya begitu malaikat tadi bangun aduh ya malaikat nyaman banget dulai masakanmu banyumu aku nih kada kau membalas apa-apa kecuali ucapan terima kasih dan aku karena kebaikanmu aku kada jadi ya malaikat mencabut nang paling atas aku nang paling bawah aja. Nah jadul selamat tam maka pindah ke bawah dah. Ada kawa buai lari dari takdir ada kawa kayak apa aja hebatnya. Maka hidup ini jangan sedih hati, santai saja, sibuk akan diri dengan ibadah. Kemudian malam ini sedikit lagi nah dirangkul dengan acara haul Abah Guru Sekumpul, Sahibul Wilayah Tuan Syekh Abdurrahman Siddiq, kemudian guru-guru yang lain dan haul jamaah. Nah ini kita niat sama memuliakan orang yang dimuliakan Allah. Kalau kita nih memuliakan orang yang dimuliakan Allah walaupun kita kada mulia belum, maka sesungguhnya kita akan jadi mulia. Karena Nabi menyuruh akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya faman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu. Muliakanlah ulama karena ulama itu adalah pewaris para nabi. Siapa memuliakannya maka sungguh dia memuliakan Allah dan rasulnya. Dalam kitab Nasaihul Ibad tanda ulama warasatul anbiya itu 2, tapi dalam kasat mata kita bisa menyaksikan Tuan Guru Sapat setiap saat diziarahi orang. Tadi gelombang gancang kada peduli orang berziarah berunding bot tadi berapa bot pulang berunding menjelang Ramadan ini berulang alik. Itu kan kasat mata kita menandakan kalau bukan wali kayak pang tergerak gelombang bedangong nento. Maka bibinian paling ketakutan di gelombang mau nelakian ketakutan dahulu dah nang ada bisa berkunjung. Tapi orang tetap apalagi kemarin ulun menyaksikan haul Abah Guru Sekumpul itu kalau kada wali kada itu diberitakan nang hadir di atas 3 juta memang bujur. Kenapa? Karena ulun menyaksikan seorang ulun ini ada jadwal pagi Ahad lalu ada usul diginsel jadwal kemana mengginsel mun jadwal sudah penuh sampai 30 hari di sana. Jadi kata yang satu batalkan aja Joko kayak ini aja kau takutan kada hadir jinah bedulu aku bagaimanapun kada membatalkan undangan karena kalau dibatalkan undangan bertentangan dengan Abah Guru Sekumpul. Awak hendak ke situ kalau kau kada kau masuk juga masih ditelepon ulun pagi Ahad paling lambat harus masuk ke Sekumpul. Kalau kada kawa marah ulun pasrah aja pagi ulun meisi daerah Anjir itu lebih kurang 60 kilo jaraknya. Azan zuhur ulun masih di jambatan Berito dah. Tapi alhamdulillah begitu dari situ ulun melihat orang nang tulakan tuh kayak apa nior hanyut bajurut ada yang tersangkut ada yang terhanyut tersangkut terhanyut. Kenapa? Karena makan gratis kebanyakan
Nang mengandang tuh banyak. Kami tuh kalau mobil hendak membuka penuh mobil tuh nasi bungkus. Kayak peniup hanyut tersangkut maju. Kami membilok pulang sampai di Banjarmasin kada kawa lagi penuh. Maka Banjarmasin ke Martapura tuh kada kurang sejam. Situ sudah penuh, perjalanan mobil sejam sudah penuh. Akhirnya kami menyimpang ke kanan, saluk sana saluk sini sampai pulang di lingkaran Banjarbaru tuh hendak mengarah ke Martapura, ada bergerak di situ. Akhirnya belok lagi ke kanan. Akhirnya tamacit jalan juga ada bergerak lagi, turun saya. Begitu turun, alhamdulillah para relawan pinandu. Habis saya diamankannya, dibawa masuk ke dalam itu pakai kendaraan kada kurang 6 atau 7 kilo. Itu sepadat kayak ini nah, tapi orang kada duduk, orang masih bergerak. Jadi kawa masih jalan, tapi yang menjemput orang dalam memang pakaian tertentu. Alhamdulillah sampai ke situ memang betul lah. Kalau 3 juta nang hadir kada kurang, itu kasat mata. Kalau kada wali kada itu. Kalau dalam kitab Nasaihul Ibad, tanda ulama warasatul anbiya bila dipandang menularkan manfaat. Uja almarhumlah Abah Guru Danau, kenapa orang tuh bila dipandang menularkan manfaat? Karena amalannya Al-Quran. Abah Guru sekumpul tuh katanya bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Karena Al-Quran itu ada di dalam jiwanya, hari-hari dibaca, maka hati lembut. Karena hati lembut, nang apa aja kebaikan besarang di situ. Tidak ada kebaikan, nang kejahatan besarang, nang ada hanya kebaikan. Ibarat tanah tuh kalau nya lembut, ada gambutnya. Bahkan hujan ditanam nang apa aja tumbuh. Kadang-kadang ditanam bikin tumbuh, timbai batang kangkung tumbuh bakar. Nah hebat lagi dihirai orang tumbuh cabai. Karena nang behira tadi malam makan sambal, bijinya kada lanik, keluar bibit cabai sepakit dengan pupuknya. Napa kada lu pohon cabai dihiganior, napa labat buahnya. Maka kita bila ke kabun orang tetamu pohon cabai menyaurangan labat buahnya, perlu dipertanyakan. Itu hasil orang behira. Ternyata ulama warasatul anbiya dicaci orang kada membalas, dicaci orang doa baik. Kata guru kami, ada kiai ini dicaci orang terus, santrinya kada sanggup lagi, tapi kada wani bertindak karena tidak ada izin dari guru. Lalu datang kepada guru, coba pangpian gunakan hak jawab. Uji sidin kada hendak. Bila aku gunakan hak jawab orang supan, aku izin kada hendak orang supan sebab aku. Kenapa maka itu? Karena tidak ada kejahatan dalam hati, nang pernah dikeluarkan. Nang ada itu hanya kebaikan. Makanya bila dipandang menyenangkan hati, sampai ke gambarnya menyenangkan hati. Di rumah kami itu ada gambar sidin ganal, datang tokeh sekalinya diambilnya, masukkannya ke mobil, berdoa aku mudahan kada talus, sekalinya pas ukurannya, cakap tahu kalau diberi lagi 2 jari kada kau talus. Saking mahabbahnya, di mana-mana rumah ada tuh, di dalam tak ada rumah anu gambar sidin. Aku melihat aja jak mana gambarku dede. Senunuhan ada, tahulah senunuhan ada tuh di simpang jalan sana tuh, hujan panas apa. Makanya aku bila bulan Maulid, bulan Rajab sama riap dingin awakku, hari-hari hujan panas, berarti kita belum termasuk ulama warasatul anbiya. Yang kedua, tanda ulama warasatul anbiya itu bila bercakap menularkan manfaat. Kenapa? Cakapnya dari hati ke mulut, masuk ke hati. Apa amalannya? Ittihadul qaul wal fi'li, bersatu cakap dengan perbuatan. Ini kada bercakap kecuali memperbuat. Di zaman dulu ada namanya Ki Hamid, ada bibini membawa anak haloi, hendak minta dipadehiakan. Anaknya ini kebiasaan bawa kucup uyah terus, takutan mamanya kalau kok kena lambung. Ya Ki Hamid bawa burik hulu, minggu hadapan ikam kesini lagi. Sudah minggu hadapan datang pulang, bibini ini membawa anak, dinasihati oleh Ki Hamid, ikam jangan lagi bawa kucup uyah. Sekarangnya burik masih. Mamanya terima kasih, Ki Hamid datang mengucapkan terima kasih, cuman penasaran kenapa maka bertimpu kayak orang bertunangan. Biasanya orang bertunangan kan malam Jumat ini berlamaran, malam Jumat dudi penentuannya. Ini memadahi, kenapa kada semalam hanya memadahi? Ujian nang mamanya, kenapa kada minggu pertama pian memadahi? Ujar Ki Hamid, macam mana ulun nak memadahi anak pian? Ulun gin waktu itu katujuh bakucup uyah juji kalau memadahi orang jisidin. Nah ulun seminggu ni berampih mengucup uyah, hanya kupadahi. Ternyata orang tu bercakap hati ke mulut, masuk ke hati. Itulah ulama warasatul anbiya. Apabila kita memuliakan sidin, maka sambungannya pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.